Yuli uzɣal i wass wis sin, ass n ssebt 27 di yunyu 2013, i temdint n Tizi Uzzu, armi yessaweḍ i kra n lewqat, am i tṣebḥit akked tlemmast uzal, 40 neɣ kter n tseddarin, uqbel ad d-iṣub ar 39, ɣef leǧwayeh n 3:30 n tmeddit, akka i t-id-tettwalim i termometre-agi. Azɣal-agi yulin ur d-iban ara ma yewwi-d s kra n lexsara yid-s, imi srabes n ddewla ur t-id-nnan ara s wudem unṣib ma yella-d kra. Tikli uḍar deg iberdan tuɣal-d kra, xas akken mazal-itt tenqes. Srabes udawi s lɛejlan neɣ les urgences n sbiṭar asdawi n Tizi Uzzu, le CHU, ileḥḥu mebla kra n ccedda yellan akken t-id-nwala ɣef leǧwayeh n ssaɛtin uzal. Ɣef leǧwayeh n 3, akken qqaren, teɣɣemɣem tegnawt, d ayen imahat ara d-tebɛent kra tmiqwin n lehwa neɣ ugeffur. Azɣal-agi yulin iwwi-d kra n lexsara ar ikumersiyen n lfakya, anda kra n sselɛa am tẓurin akk d teḥcicin banent-d am wakken nnḍent, ayen ara tent-yawin ad fesdent. Azɣal-agi yulin yeǧǧa aṭas n yemdanen ttɣiman deg yexxamen-nsen ad sbuḥrun ar ttawilat usismeḍ, xas akken tettruḥu trisiti deg umkan ar wayeḍ, i teswiɛt ar tayeḍ. Llan wiyaḍ sbuḥruyen akken tt-ufan, anda tt-ufan. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.